Okay, let's sit and meditate for a few minutes. Hainam Pavana Sapakam. Close your eyes and focus on the breath. When you breathe in, where do you feel the movement in the body? It could be the chest, it can be the abdomen, it can be in the head. Wherever the breath is most prominent, wherever it's clearest to see, focus your attention there. Stay there for a while as you breathe in, as you breathe out. And if long breathing feels good, keep it up. If it doesn't, you can change. You can make it shorter, more shallow, heavier, lighter, faster, slower. Experiment for a while to see what kind of breathing feels good now. You're focusing on what the Buddha calls bodily fabrication. The breath is your primary way of knowing what's going on in the body. If there were no in and out breathing, you'd have no sense of the body at all. So use this as a way of creating pleasant sensations in the body, a good place to stay right here, right now. At the same time, you're talking to yourself about the breath as you ask questions. Does long breathing feel good? Does short breathing feel good? That's called verbal fabrication. Then finally, the images you hold in mind of the breath flowing through the body. Think of the body as being bathed with the breath throughout. That's called mental fabrication. So you're shaping your present moment experience right here, based on the body that you have as a result of past karma. But the body has many potentials right now that you can shape. Your mind has many potentials that you can shape. There are people in the time of the Buddha who taught that everything you experience comes from past karma. And even though the Buddha was not the sort of person to go out and pick fights with people, he would go and ask these people, do you really teach that? They'd say yes. And then he says, well, in that case, whatever a person does is determined by past karma, and there's no freedom. You're leaving these people, as he said, unprotected and bewildered. In other words, they have no way of explaining to themselves that they have a choice here in the present moment, that they can make a difference. The whole point of the Buddha's teachings is that you can make a difference. This is why we have Four Noble Truths and not just one. There are actions you can do that will cause suffering. There are other actions you can do that will not cause suffering, and you have the opportunity to make the choice. So focus on the choices you've got right now. Just now we're talking about how past karma is like the food you have in the refrigerator. So you come into the kitchen and there's nothing but raw eggs in the refrigerator. Well, you don't have to eat raw eggs. You can cook them, you can steam them, you can fry them, you can scramble them, you can make soufflés. Lots of things you can do with the eggs if you have skill. And this is what we're learning as we meditate, the skills you need. How to breathe, how to talk to yourself, what images to hold in mind. So that if bad karma comes your way, you don't have to suffer from it. Good karma comes your way, you learn how to make the most of it. These are skills you can carry throughout the day, because all of your emotions get expressed in these same kinds of fabrication. When you're angry, you start breathing in a certain way, you talk to yourself in a certain way, and you have certain images you hold in mind. Well, you realize if you want to make an effective change, you can't be acting out of anger. You have to put the anger aside. So change the way you breathe, change the way you talk to yourself, change the images you hold in mind. And that way you can get the anger out of your system without having to show it at somebody or hit somebody. You're not leaving it in your system where it can fester. You breathe right through the tension. You can argue with yourself about how you should look at the situation in an effective way. And this way you get more in control. You can shape things in the present moment in a skillful way. That's the freedom that the Buddha offers us, that we can make these choices. And he gives us advice. He even tells us how to breathe. Breathe in a way that gives rise to a sense of rapture. Breathe in a way that gives rise to a sense of ease and pleasure. Breathe in a way where you're aware of the whole body, and you can calm the mind down. All good advice. And it's not
advice just for when you're in the monastery. Take that advice with you as you go through the day. Because as I was saying just now, the world out there is not trying to cooperate with your meditation. It presents challenges, so you have to be ready for the challenges, and this is why we develop these skills. So work on these skills every day, because they're your source of freedom. Rama Pavana ไม่ใช่ดูอะไรที่เกิดขึ้นเองเราเองก็ต้องแต่งลมหายใจให้เป็นที่สบายแต่งความคิดของเราให้เป็นประโยชน์แต่งสัญญากับภาพที่มีในจิตใจของเราให้เป็นประโยชน์เป็นสิ่งที่แต่งได้ทำได้บางคนก็เข้าใจว่าอะไรที่เกิดขึ้นในปัจจุบันต้องมาจากกรรมเก่าแท้ที่จริงมันต้องมีกรรมเก่าก็มีและกรรมใหม่ก็มีแต่กรรมใหม่เทียบเหมือนกับแม่ครัวพ่อครัวกรรมเก่าก็เหมือนกับอาหารที่อยู่ในตู้ที่อยู่ในตู้เย็นเราเข้ามาในครัวแต่ละวันอาหารที่มีในตู้บางวันก็อาหารที่ดีอาหารที่ไม่ดีเช่นมีไข่ดิบแต่มันไม่จำเป็นจะต้องกินไข่ดิบเราก็ทำให้มันสุกได้ทอดได้เจียวได้ทำหลายอย่างถ้าเรามีฝีมือในการภาวนาการฝึกฝีมือของเราในการแต่งลมหายใจแต่งความคิดของเราแต่งสัญญาในจิตใจของเราก็มีคนก็สอนว่าอะไรที่เกิดขึ้นในปัจจุบันต้องมาจากกรรมเก่าพระพุทธเจ้าซึ่งไม่ใช่คนที่จะไปเที่ยวไปหาเรื่องกับใครแต่ท่านก็ไปเถียงเพราะถ้าคุณพูดอย่างนี้คนอื่นก็ฟังเขาจะเข้าใจว่าเราทำอะไรก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรได้ในปัจจุบันต้องปล่อยไปตามยถากรรมนี่มันจะเป็นความผิดที่ร้ายแรงก็คงเชื่อแบบนั้นก็ทำอะไรก็ทำไม่ได้แต่พระพุทธเจ้าสอนวิธีที่จะทำได้โดยถึงแม้ว่ากรรมเก่าไม่ดีแต่ว่าเราไม่ต้องทุกข์ท่านสอนให้ปรับจิตใจของเราเช่นเราทำใจให้มันกว้างด้วยพรหมวิหารแผ่เมตตาให้ทั่วไปกรุณามุทิตาอุเบกขาให้มันทั่วไปใจกว้างทั้งเทียบเหมือนกับแม่น้ำที่กว้างโยนก้อนเกลือลงไปในแม่น้ำก็ยังกินน้ำได้เพราะใจของเรากว้างขึ้นมาถ้าใจของเราคับแคบตรงไหนนิดๆเนี่ยเขาว่าแล้วก็ผ่านกันใหญ่นั่นก็เทียบเหมือนกับน้ำที่อยู่ในถ้วยแก้วนิดหนึ่งเอาก้อนเกลือลงไปในนั้นเราก็กินไม่ได้เพราะมันเค็มจัดนี่เราก็มีสิทธิ์ที่จะแต่งจิตใจของเราในปัจจุบันได้โดยไม่ต้องมีความทุกข์ขนาดลมหายใจเรายังแต่งได้ให้มีความสุขในร่างกายให้มีความสุขในจิตใจเพราะฉะนั้นให้ฝึกวิชาของท่านก็ไม่ได้บอกว่าท่านจะสอนวิธีพ้นทุกข์เฉพาะคนที่ไม่มีกรรมที่ไม่ดีไอ้คนที่มีกรรมไม่ดีท่านก็ยังสอนแต่เขายังได้ผลนึกถึงองคุลิมานเป็นตัวอย่างเราเองก็ความชั่วร้ายของเราไม่ถึงขนาดนั้นท่านยังสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้เราก็อาจจะสร้างความดีสร้างความสุขในปัจจุบันของเราได้ถ้าคิดอย่างนี้ได้เราจึงได้ประโยชน์จากคำสอนของท่านได้เต็มที่จึงฝากข้อนี้ให้พิจารณาทำให้ตั้งใจรับพรยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวัยโตรินัมเปตานังอุปกาปติอิจิตังปฏิตังดุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัมเบปุรันตุสังกปาจันโดปงนรสโสยะถามณิโชติรสโสยะถาวาจันตุสัมมารงโกวินาสตุมาเตภวัตสุขีริขายุคภวะสัมปิติโยวิวัจจันตุสัมมารงโกวินาสตุมาเตภวัตวันตารายสุขีริขายุคภวะวิวัจจันตุสัมมารงโกวินาสตุมาเตภวัตวันตารายสุขีริขายุคภวะอภิวาทนาสีลิสะ
Cattaro Dhamma Vatanti Ayuwanno Sukhang Balang Agato Ve Pasananang Agang Dhammang Vijanatang Pasananang Dakinaye Anutare Ange Dhamme Pasananang Virango Pasame Sukhe Ange Sanghe Pasana Anutare Agasmin Dadang Dadatang Agam Bunyam Bhavattate Agang Ayuchawanucha Yaso Kete Sukam Balang Agasadata Medhavi Agadhamma Samaita Dewa Bhuta Manusawa Pamurate Te Bhavatu Sambamangalang Rakantu Sambadevata Pavena Saraswati Bhavantate Pavatu Sambamangal Rakantu Sambadevata Sambadhammanubhavena Saraswati Bhavantate Pavatu Sambamangal Rakantu Sambadevata Sambasanghanubhavena Saraswati Bhavantute.